Ntawd na, hnub no peb ua tid lawm na, peb ua hnub no hnub tim 9 lawm, xob tau los kuj zoo kawg na. Lub tsev no peb xob tau lawm ces zoo nkauj kawg na. Thaum peb rhuav los peb rhuav, thaum rhuav mas phem heev na, tiam sis nim no peb rhuav tau peb txhuam tas, peb thiaj li rov qab tsa rau mas zoo nkauj heev na lub tsev no. Zoo li no na, hauv no puas tseem puas txiag xwb na. Txiag xwb, lub kaj kaj tim no ua lees rau tim no. Cov no tab tom dam mais na. Ua tiav rau hnub no na, lawv tab tom dam mais thiab yuav mus tsev. Yuav npaj siab yuav mus noj mov no, lawv yuav yug peb ib pluag su no, npaj siab yuav mus noj na, seb lawv yuav ua yam dab tsi. Cov no mais na, luaj li dub niam teb, xov tau zoo li no na. Nej saib seb lub tsev no tau zoo kawg na, ntxim nyob heev na. 36 triệu li na, leej kaw txiag, leej rhuav, leej tsa dua na, npau tas tas na. Peb ua los cuaj hnub rau hnub no na, teev ua yim hnub tag, yim hnub ib tag su na. Nyob saum no tej no vov tau zoo nkauj kawg na. Tsis tau cheb xwb na, yog cheb tau du du los mas zoo nkauj heev na. Lawv tseem nqa dej nqa cawv tuaj rau leej twg haus cawv los haus, leej twg haus dej haus na. Cov yiv no zoo siab heev na. Qhib lub qhov rooj no. Puas tas nej tsis txhuam lub qhov rooj no? Nej tsis muab txhuam lub qhov ni kom du du rau los? Nws twb hais tias kom txhuam ne. Saib na, nyob qhov mas suam yaj heev na. Liaj tab tom ntsuab ntsuab, lub caij no liaj tab tom ua plab naj tab tom txhawv ib kuag na. Tsis ntev tsawg yuav los mov nplej tshiab noj dua na. Ntuj mas tsaus nciab ntuj tshav tshav ntuj tiam sis puag tim tau ntuj mas muaj muaj huab li na. Lub qhov no yog lub zos Khuam Lej na, lub zos Pav Xeeb na, zos Yiv Pav Xeeb nyob ntawm no na. Txoj kev dhau tuaj mus lawm pem Hoob Muv, dhau tuaj lawm pem Khawb Teeb, tuaj txoj kev bê tông hauv no na, tuaj qhov dua pem na. Dua pem cov lug liaj pem ni, puag tim cov liaj tim ni dua pem lawm na, dua pem Hoob Muv lawm na. Kuv coj nej saib li no xwb na, lwm zaus muaj sij hawm mam sib ntsib dua, nyob zoo nej os.